Mae hon wedi bod yn flwyddyn hir ac anodd I bawb. Mae ein bywydau I wedi cael newid gan y pandemig. Mae pawb wedi gwneud cymaint I helpu I reoli lledaeniaid y feirws ac I achubu bywydau. Ond mae hynny wedi golygu llawer o aberthau gan cynnwys peidio a gweld teulu a ffrindiau agos. Rydyn ni I gyd yn edrych ymlaen at y Nadolig, cyfle I ni cael treulio amser a rain sydd annwyl I ni. Heddiw gyfais gyfarfod a phrif weinidogion yr Alban a Gogledd Iwerddon a Michael Gove o Llywodraeth y Deyrnas Unedig I drafod a chytuno ar gynllun pedair gwlad ar gyfer cyfnod y Nadolig. Cytunwyd ar y tri pheth canlynol. Bydd cyfyngiadau teithio ledled y deynesiau unedig a rhywun bob ran o'r Deyrnas Unedig yn gael eu codi rhwng y 30 Rhagfyr a'r 70 Rhagfyr. Bydd hyd at taith cartref yn gallu ffurfio swigau Nadolig, unigryw am y cyfnod hwn o 5 diwrnod yn unig. Ni ellir newid hyn yn ystod y cyfnod hwn neu ymestyn. Gall bob swigau Nadolig gwrdd gartref, mynd I addoli gyda'i gilydd, cwrdd yn yr awed agorer, neu fynd I siopa gyda'n gilydd yn ystod y cyfnod hwn. Byddwn nhw'n sicrhau bod mwy o fanylion a cynllawiau ar gael am y trefniadau Nadolig yma. Rydyn ni'n llacio rheoliadau dros y cyfnod yr wyl fel bod pawb yn gael cyfle I dreulio amser gyda'n hanwyliaid. Ond pryd bynnag rydyn yn dod at ein gilydd, mae'n risg o drosglwyddo coronavirus yn uwch. Dros yr wythnosau nesaf, rhaid I ni sicrhau bod gennym gymaint o le a phosibl I wneud y Nadolig yn ddiogel I bawb. Bydd rhaid nawr I ni edrych yn ofalus a at y cyfnod lan at y Nadolig ac y llwybr ar ôl y Nadolig tan y flwyddyn nesaf. Diolch yn fawr I chi gyd am popeth chi'n wneud.